군차 Welcome to the last talk of our month's retreat. So today opening will be given by Hector. Hoy la introducción la dará Héctor. He practiced Zen for about 10 years. Practica hace unos 10 años. Every day. Cada día. And he did. This is his third 1 month retreat, and he has 5 precepts. And he's also photographing in his free time. Es el tercer retiro de un mes que hace y tiene 5 preceptos y en su tiempo libre es fotógrafo. So then Zen Master Shim and Baru Popsani will answer our questions. Empieza. So Friday Eve, Tonda came, as he does it sometimes, with a cake, beautiful cake, pineapple cake, made by Jenny, which was excellent. It was big leftover of the dinner. El viernes vino el Tonda con un pastel de piña que había hecho Jenny, como hace a veces, que era de las sobras de la cena. Yeah, and normally Tonda has this kind of things, no? He gives you a little piece of chocolate or something to make you happy in between. Y a veces hace esto, Tonda, que te da chocolate o algo para hacerte feliz. Yeah, and normally he does it for free. Y normalmente lo hace gratis. Yeah, but this time, and I usually always say yes. Y siempre yo lo acepto. But this time was a little bit strange because he offered it. I say no because I was really filled because of the dinner. Pero esta vez fue raro porque me ofreció, yo dije que no porque estaba lleno aún de la cena. And it was not totally free. Y no era gratis del todo. Because after that, he asked me, would you mind giving the opening speech of the Dharma talk? Porque luego me pidió si podía dar esta charla de introducción. So the very first moment I was like, oh, what the, why? Y en el primer momento estuve, ¿qué? But then you have to say yes. Pero tú ya sabéis que tienes que decir que sí. Okay, and then all of a sudden I thought, it is not so bad. Y entonces de repente pensé, no es tan malo. Because I was fearing that he could pass me the moktak that Bori has been playing perfectly for 3 weeks. Y porque pensé que podría también haberme dado el moktak, que Laurín lleva 3 semanas tocando. And as you know, moktak, it's like 14 hours non-stop. You are the clock of the Sangha. Y el moktak, como sabéis, durante 14 horas eres el reloj de la Sangha. So for a moment I feel relief. Ya, eso es que por un momento me sentí descansado. Yeah. So I thought, well, what can I speak about? Entonces pensé, ¿de qué puedo hablar? Yeah. And then there was something that is coming quite often to my mind in this retreat. Entonces pensé en algo que viene mucho a mi mente en este retiro. And it has to do with the 4 great vows. Y tiene que ver con los 4 grandes votos. In particular, the third one. En particular, el tercero. The teachings are infinite. We vow to learn them all. Las enseñanzas son infinitas. Hacemos el voto de aprenderlas todas. So as you know, a Koche, it's a great situation to learn, to receive, or to see lots of teachings. Y como sabéis, el Kyol es una gran situación para aprender o para recibir muchas enseñanzas. Yeah. We have, or I have here, we have Zen Master Shim. Tenemos a la maestra Zen Shim. Barbara Popsanim. Tonda. Another great strong practitioners you can learn from. Y un montón de practicantes fuertes de los que puedes aprender. Also this all-together action with all the Sangha. También la acción conjunta con toda la Sangha.
which, as Barbara reminded me the other day, it's like Sonsan used to say, like you can wash, clean a potato all by itself. Y como le recordé el otro día, el maestro Sun San decía que tú puedes o lavar las patatas una a una, or you can put them all together in a big bowl and just move them around with a stick. o puedes meterlas todas en un barreño y con un palo las vas agitando y se limpian todo. Which is much faster, but also it creates more friction. Que es más fácil, pero también se necesita un poco más de fricción. So definitely I had many teachings of all these things, the Sangha interaction, the Master Popsenim, the other students. Y obviamente tengo muchas enseñanzas de las interacciones con la Sangha y los maestros. But the one that really spoke to me, the most important one so far, Pero la más importante y la que más me ha tocado hasta ahora, it comes from a little white thing you may have seen in the mornings, a couple of mornings when we were bowing all together with the online Shanga. viene de una cosita pequeña blanca que a muchos habéis visto, a veces incluso los de la Sangha online, cuando hacemos postraciones, a veces lo habéis podido ver, Which is a little cat called Chiki. que es un gatito que se llama Chiqui. So it sometimes distracts us, like when we were bowing, for instance. A veces nos distrae, por ejemplo, cuando estamos haciendo postraciones, Or even before Bonshim arrived, we were meditating, sitting one day outside. o incluso estábamos una vez, antes de que viniera Bonshim Sonsalim, estábamos sentados fuera And she's a woman, a cat woman. y la gata, que es una chica, So she was playing around with Barbara, with everyone. She even dared to get into my vest here. y jugaba con todos los que estaban sentados, incluso se atrevió a meterse dentro de mi traje. So at that time, you cannot do this big question, what is this? I don't know. Y en ese momento no puedes seguir con la gran pregunta, ¿qué es esto? No sé. Because what is this? It is Chiki playing. Porque ¿qué es esto? Es la chiqui jugando. But this is not the point of what I was really struck by. Pero esto no es exactamente lo que me ha tocado. As you may know, or we know, Chiki is blind from one eye. Como sabemos, Chiqui le falta un ojo And the other one also, she has problems. y en el otro también tiene problemas. However, she's all the time like playing around with no fear, enjoying life, doing everything as she was like perfectly sighted. Y aun con esto, siempre está jugando y disfrutando de la vida y como si estuviera perfecta, no le afecta nada. So this really took my attention and I cannot get it out of my mind. Y esto me llamó la atención y no podía sacármelo de la cabeza. Because I often think like what is missing in me. Porque muchas veces me pregunto qué me falta. I'm not talented enough, or I don't know if I will be capable of doing this or that. No tengo suficiente talento, voy a poder hacer esto o no. And she doesn't care about this. She just follows her instinct. Y a ella no le importa nada de esto, solo sigue su instinto. Let's say her before thinking mind. Digamos su mente de antes del pensamiento. Yeah. And it's more us that we feel sometimes when she's around the horses. It's more. It's more us who fear when she's around playing with the y horses. Nosotros somos los que tenemos más miedo por ella, por ejemplo, cuando está alrededor de los caballos jugando. But she's okay. She's perfect. I mean, she doesn't know. She doesn't have one eye and the other one has problems. Pero ella está bien y es perfecta como es y no sabe que le falta un ojo y el otro no ve muy bien tampoco. So for me, this is my great teaching that I've received in this retreat. Y para mí este ha sido una gran enseñanza que he recibido en este retiro. And I want to remind this, and when my speaking mind, my
my talking mind. Y yo quiero acordarme de esto cuando mi mente que habla And says something like this in a negative way, like, oh, Hector, you should know more, or you're not capable of doing this. Cuando me digo a mí mismo, Héctor, que no puedes hacer esto, tendrías que hacer más. So just remember Chiqui, Pues entonces acordarme de Chiqui, work to have a clear mind. Work trabajar para tener una mente clara and just follow my before thinking mind, as she does. y solo seguir una mente de antes del pensamiento, como ella hace. That's about it. Pues esto es todo. Alex, do you need I put the speaker view? Or it's okay? No. Okay. Okay. Everything perfecto. Todo perfecto. Yeah. Beautiful day, the sun is shining. Es un día bonito, el sol brilla, Beautiful talk. una charla bonita. And, seems like the spirit is more up. Y parece que los ánimos están elevados. Yeah, we are approaching the last phase of Kyolche. Estamos acercándonos al final del Kyolche. So it can be kind of intense with feelings, changing emotions, and also there is a lot of checking. Puede ser intenso, con los sentimientos y emociones cambiando todo el rato y también con algún juzgar, checking. Like, what did I attain? ¿Qué he alcanzado? What have how I improved my practice, my being? ¿Cómo ha mejorado mi práctica y mi ser? And I remember one time a student came to Zen Master Sung San after 3 months Kyolche. Y me acuerdo una vez un estudiante fue a ver al maestro Zen Sung San después de un retiro de 3 meses. And Zen Master asked him, so how are you after this 3 months Kyolche? Entonces el maestro Zen Sung San le preguntó, ¿cómo estás después de estos 3 meses de retiro? How was your Kyolche? ¿Cómo fue tu Kyolche? And the student said, nothing happened. Y el estudiante dijo, no ha pasado nada. In that moment, Sung San was like, great, wonderful Kyolche. Y entonces el maestro Zen Sung San dijo, genial, un Kyolche magnífico. So at that time, the student looked like, what? Y en ese momento, el estudiante en aquel momento pensó, ¿qué? But then, yeah, I thought about this after, and I thought, yeah, this is really how it is. It's just nothing happened means no, not making anything, not expecting anything, not holding anything, just things as they are. Luego lo pensé y dije, claro, que no pase nada significa no hacer nada, no aferrarse a nada, no esperar nada, solo aceptar las cosas tal como son. Yeah, just letting your mind be. Dejar tu mente tranquila. Whatever comes, you let it come. Whatever goes, you let it go. Todo lo que venga lo dejas venir y todo lo que se va lo dejas marchar. Nothing happened. Wonderful. No pasa nada, es maravilloso. We are already complete. Ya somos completos, ya estamos completos. But there is this thinking, right? Thinking, I'm not good enough. I'm not talented enough. My Kyolche was not what I expected. I didn't improve enough. I didn't attain enough. Pero hay este pensamiento siempre, no tengo bastante talento, no he conseguido lo suficiente, mi Kyolche
no ha sido lo demás suficientemente bueno ni he mejorado lo suficiente. And if we are full of this kind of thoughts, our mind goes on the lockdown. Y si estamos llenos de estos pensamientos, nuestra mente va al confinamiento. We are against what the changes, we are against what's happening. Estamos en contra de los cambios, en contra de lo que pasa, But it doesn't have to be this way. pero no ha de ser así. We can train patience and resilience, Podemos entrenar la paciencia y resiliencia, which is so very important nowadays. que hoy en día son muy importantes. Because, of course, many people are losing many things, like, right? Losing jobs, losing relationships. There are more divorces than ever. Porque ahora mismo mucha gente está perdiendo muchas cosas, los trabajos, las relaciones, hay muchos divorcios, But we cannot lose our mind. pero no podemos perder nuestra mente. So with this practice, we can improve our state of mind. Con esta práctica podemos mejorar nuestro estado de mente. And it starts with facing problems with the knowledge, or I would say rather experience, that we have the power within us. Y todo empieza a afrontar los problemas y con la experiencia de que tenemos el poder dentro nuestro. Not to only overcome our problems, but also to thrive from them. No solo de superar nuestros problemas, sino de crecer gracias a ellos. It's been my experience, always practicing life. I have more than 40 years, especially since I became a teacher. Ha sido mi experiencia en mis más de 40 años de práctica, especialmente desde que me convertí en una maestra. Sometimes I know students look at the teacher and they think, he's not having any problems anymore. A veces sé que algunos estudiantes miran al maestro y dicen, no tiene perfect life, problemas, free. Ya tiene una vida perfecta y es libre. But I tell you, it's just the opposite. Pero os aseguro que es lo contrario. Why? Because, teacher is often thrown into, I didn't realize that at the beginning, but I see this more clearly. Al principio no me di cuenta de esto, pero cada vez lo vi más claro. A teacher is thrown into into an eye of a cyclone or typhoon. El maestro lo tiran al ojo del huracán. Every now and then. De vez en cuando. So we can fast reset and, kind of wake up, become fresh and clear and sharp again. Y puede restaurarse rápido y volverse fresco y claro otra vez. It really works like that. Every time I come out from problems, I come out more wise, more compassionate. Esto me pasa siempre. Siempre que salgo de algún problema, salgo más sabia y más compasiva. And more grateful. Y más agradecida. So, yeah, it's quite interesting. Es interesante. Okay, any questions so far, or shall I continue? ¿Alguna pregunta? ¿Alguien puede leer si alguien escribe alguna pregunta ahí? ¿London, tú? Everything is great. No, esto es Alex, pero tú puedes sentarte ahí y si alguien dice Ask the question? No questions. But just in case, you stay there. Mm-hmm. I have a question. Yes, please. So, how do we deal with uncomfortable feelings that come up? ¿Cómo manejamos los sentimientos inconfortables, las emociones incómodas que aparecen? ¿Cómo trabajamos? Because in the teachings we say, put it all down.
that means return to the practice, whatever you're doing. But sometimes it conflicts with actually seeing what is coming up. Porque en las enseñanzas dicen déjalo todo y vuelve a qué estás haciendo ahora, pero a veces entra en conflicto con lo que está saliendo. Yeah. So you see, if you practice and study your mind and recognize your this chatting, which almost constantly this storyline goes like I'm not so good, my practice is not good, my life is not interested or whatever. So this storyline you should break, no doubt. You should. That's what Sun San Sunim talks about. Put it all down. Si practicas y entonces reconoces y empiezas a ver esta línea de argumento que siempre tienes de no soy bueno, mi práctica no está bien o cosas así, esto definitivamente lo has de romper. Por eso el maestro Zen Sun San decía, déjalo todo. You know, the same motive, the same kind of neurosis. Siempre con las mismas cosas y las mismas neurosis. But yeah, sometimes there is, when you practice, you're going more deeply, definitely. Pero cuando practicas, vas más profundo. And we are a complex system, so at first it's not possible, you know, for the, I don't know how many years of practice, it's not possible to see all these habits and tendencies we have. Y somos muy complejos y al principio no es posible ver todos estos hábitos y tendencias que tenemos. So they gradually come up. Actually, when we kind of ready, then we can face it. Entonces van saliendo. De hecho, cuando estamos preparados para enfrentarlas, ¿saben? More, you know, like subtle, more psychological issues or hindrances or obstacles. Obstáculos más psicológicos. And then you need to look at them. You need to really examine them. You need to investigate them. Entonces tienes que mirarlos de verdad y investigarlos y examinarlos. Because at first we need to really learn what we are. As Dogen said, to study Zen is to study yourself. Porque al principio tenemos que aprender qué somos, como dijo Dogen, para estudiar Zen es estudiarse a uno mismo. And to study oneself is to forget oneself. Y estudiarse a uno mismo es olvidarse de uno mismo. And to forget oneself it means to be enlightened by all things. Y olvidarse de uno mismo significa estar iluminado por todas las cosas. So this order, you cannot be enlightened by all things without this first, you know, studying yourself and really getting to know yourself closely in an intimate way. Y está todo ahí. Tú no puedes estar iluminado por todas las cosas sin primero no conocerte a ti mismo de una manera muy íntima. Only then this next phase comes, like you let go of yourself. Forget yourself, it really means not to throw yourself through the window, you know, I don't care about myself, but it comes from believing in yourself. You don't need to anymore just to be so focused on yourself because you know what's going on. So that's the moment when you can forget about yourself, or it's not. Or also, you know, sometimes we say no self. And we experience this over and over while sitting, basically, in everyday life as well. But basically, when we sit, we can experience this no self. Entonces, solo entonces puedes ir a esta fase de olvidarte de ti mismo o dejarte ir, que no significa que pases de ti o te tires por la ventana, sino es una cuestión de confiar más en ti y no tienes que estar más pendiente de ti. But the investigation, Y también
¿Qué es dudable? ¿Qué? Where you stop? The last thing after. It's the... non-self. No, Es- no, sir. Es también lo que llamamos no ser, que es lo que experimentamos muchas veces durante la práctica. So, and this investigation or looking into getting to know yourself, it's not in a Zen practice. It happens not by analysis or really thinking about your problems. It happens by returning to before thinking. Y en el Zen este análisis no va de pensar en tus problemas o analizar, sino que se hace volviendo al antes del pensamiento. So that means you recognize the problem, you really face it, whatever comes up. Reconoces el problema y te afrentas a cualquier cosa que aparezca. And then you trust this don't know. You return to don't know. And this don't know, in this don't know space, the healing happens. Entonces vuelves al no sé y confías en este no sé, y en este espacio del no sé es donde se da la curación. Not in this mind that want to figure it out everything. No en esta mente que quiere entenderlo todo. Because some things we cannot figure it out. Porque algunas cosas no podemos entenderlas. With our, even very, very smart, high-class computers. Incluso unos ordenadores muy alta clase no pueden. It's not possible to. There's so many knots inside. We cannot undo the knots and tie the knots by thinking. Hay tantos nudos en nuestro interior que no podemos desatarlos con pensamiento. So that's the process. Así que este es el proceso. Okay? Yeah. You said I never understand what it means to believe in your true nature. Tengo una pregunta que yo nunca he entendido lo que significa creer en tu verdadera naturaleza. Believe in yourself, really, true nature. You don't believe in your true nature. True nature is, No creemos realmente en nuestra verdadera naturaleza. it's just before thinking, so you cannot do anything about it. It's just what you have already. Porque la verdadera naturaleza es antes del pensamiento, no puedes hacer realmente nada sobre ella. Tú puedes hacer sobre lo que eres ahora, lo que tienes ahora. It doesn't matter if you believe it or not, it's still there. La verdadera naturaleza no importa si lo crees o no, está ahí igual. It's, the thing is when we practice meditation, we come in contact with this before thinking with our true nature. La cosa es que cuando practicamos la meditación entramos en contacto con esta verdadera naturaleza y con el antes del pensamiento. And through this process, Y a través de este proceso, you can believe, your believing in before thinking in your true nature grows. y con este proceso, tu creer en el antes del pensamiento, en tu verdadera naturaleza, crece esta confianza. Also your trust. También tu confianza. So you don't rely so much on your thinking like most people. They rely completely on their thinking. But thinking is changing constantly. No te apoyas tanto en el pensamiento como normalmente hace la gente, porque el pensamiento está cambiando constantemente. Right? One day you have this idea or somebody say to you, go this way. And the next day somebody else will say to you, no, go this way. Porque un día tú tienes una idea o alguien te dice ves para allá y al día siguiente otro te dirá no, ves para allá. And not even one day, if you sit retreat, you can see one round of sitting, you have this idea, the next round of sitting, or next 5 minutes is that, no, what am I talking about?
Y no, incluso no es de un día para otro. Si te sientas un retiro, en la misma meditación tienes una idea y a las 5 minutos dices, no, ¿qué estoy diciendo? So it's changing constantly. It's changing. Está cambiando constantemente. You cannot really rely on something that is changing so rapidly. No puedes confiar en algo que cambia tan rápidamente. But when you practice, you experience this before thinking, and you function. You start to function even in your everyday life. Pero cuando practicas, experimentas antes del pensamiento y empieza a funcionar en tu vida diaria. And actually, the whole point and the essence of practice is to uncover this, sometimes we call basic goodness or our true nature in our everyday life. Y de hecho todo el punto, lo que queremos con la meditación, de lo que va la meditación es de descubrir lo que llamamos esta bondad intrínseca y aplicarla en la vida diaria. It gets covered all the time with our habits, thinking, and conditioning. Que la estamos cubriendo todo el rato con nuestros hábitos y nuestro pensamiento y nuestros condicionamientos. But what do you experience after, for example, this kind of intensive retreat? Pero lo que experimentas después de un retiro como este, and everyone experiences that. Y todo el mundo experimenta esto. At least for about 3 days after this kind of retreat, you just going with the flow like a river, no problem. There is no hindrance. Like you're just functioning. You know what to do, and you have no checking, no thinking. Should I do this? Should I not do this? You're just flowing like a river. At least for 3 days. Y al menos los 3 días después de un retiro como este, fluyes con la vida y solo funcionas y no te estás juzgando, ni preguntando, ni con dudas, sino que no tienes obstáculos. It comes from your before thinking. That's your true nature function. Y esto viene antes del pensamiento y es tu verdadera naturaleza funcionando. But of course, after some days, there is more of this karmic. Karma, it's just karma. Karma comes back, and it's like a shadow. It's creeping in more and more. Pero entonces, después, enseguida, ya vuelve el karma y está ahí metiéndose. But then you learn also. You can recognize, the karma is coming in. So you just increase the light. Entonces, pero tú también aprendes y entonces ves, el karma está volviendo, entonces solo pones más luz. Not always possible. If this karma just comes like a wave, like sometimes it does, comes like this. So, y no siempre es posible. A veces si viene como una ola el karma, que a veces pasa, pues solo puedes. But other times you can recognize this. Shadow is coming closer. Pero otras veces puedes darte cuenta que esta sombra está viniendo más cerca. And that time you have to find a way how to increase the light. En esos momentos tienes que encontrar la manera de aumentar la luz. You cannot practice, for example, at that moment. You can go for a walk. This is my way. I always go for a walk, and when I feel, shadow is coming. Sí, en ese momento no puedes practicar, puedes por ejemplo irte a dar un paseo, que es lo que hago yo siempre cuando siento que la sombra se acerca. Or if I cannot go for a walk, sometimes it really works just looking at the sky, spacious space, and you're just looking at the sky. Y a veces también me funciona simplemente mirar al cielo, que es tan espacioso, pues solo miras el cielo. And it's interesting, I did that for already for many years. Something told me talk to a tree, but somehow I rather look at the sky. Ahora ya hace tiempo que lo hago y una vez el Samsung me dijo que mirase el cielo. Un árbol. Que mirase un árbol, pero ella prefiere el cielo. Que hablase con el árbol. And only recently I came across this. I read about Chinese painting from the Song Dynasty.
Y recientemente he leído sobre una pintura china de la dinastía Song. They had this very popular motif of three men standing like hand to hand. Y tienen este motivo muy popular de tres hombres de pie que tocan, cogiéndose las manos. And they were in the traditional robes. Like there was this Confucius in his robe, some Confucius poem in his Confucius robe. Confucio con su traje confuciano de Confucio. It's difficult, Spanish. A mí Fernando. Confucio en su Confucius. Okay, whatever. You know who he was. You know this guy. Ya sabéis quién es, Confucio y la ropa que llevaba. The other one was Taoist sage. Luego un sabio taoísta. And then Buddhist monk. Y un monje budista. Just three of them standing hand to hand. Y están los tres de pie cogiéndose las manos. Standing and looking at the sky and laughing happily. Y están ahí de pie y miran al cielo y se ríen muy felices. And then one scholar explained or interpreted that they are laughing because they just heard a tiger's roar. Entonces un erudito lo interpretó y dijo, se están riendo porque acababan de oír el rugido de un tigre. That was a very, very, very curious explanation, because if you hear a tiger's roar, you just run, you don't stand and laugh. Era una descripción muy curiosa, porque si tú oyes un tigre rugiendo, te vas corriendo, no te quedas ahí riéndote mirando el cielo. But never mind, different culture. I don't know. Maybe they laugh if they hear the tiger's roar. Y bueno, pero como es una cultura diferente, a lo mejor sí que se ríen cuando oyen el tigre. And somebody else wrote, they're laughing because they're just good friends. They're having a good time. Y alguien más escribió luego, no, se ríen porque son amigos y se lo están pasando bien. And finally, somebody else said, the secret is this blue sky. Y al final alguien puso, el secreto está en el cielo azul. And wow. Connect, right away, connect through the centuries. It was very interesting to read this, Conecté yo a través de los siglos. And to see this painting. We really, ultimately, we are not different. Ultimately, we want the same thing. Ultimately, we want the same thing. Want the same thing. Que al final todos queremos lo mismo. We're just going differently about it. Solo que nos lo montamos diferente. Same thing. We just want to get out of this. How to put it nicely? Samsara. Of the samsara, exactly. Thank you. It means so many things. That's a good word. Todos queremos solo salir del samsara. Exactly. Thank you. Very smart. Yep. I don't know if it's a stupid question, but we have the same true nature, everybody, or each one has its own? ¿Tenemos todos la misma verdadera naturaleza o cada uno tiene la suya? No, you know our teaching. When you are thinking, your mind, my mind, different. Cuando piensas, tu mente y mi mente, diferente. But when you are cut off of thinking or cut off the attachment to thinking, pero cuando cortas el pensamiento o el apego al pensamiento, my mind, the same. Tu mente y mi mente, lo mismo. Only if you keep this don't know mind. You are the universe is you and everything become one.
Solo si mantienes esta mente no sé, tú eres el universo eres tú y os convertís en uno. So not only humans, right? No solo los humanos. The same before thinking mind, the same, true nature. Tienen la misma, no solo los humanos tienen la misma mente antes del pensamiento y la misma verdadera naturaleza. Animals, the cat, dogs, Los animales, pigs, la taza, sky, tree, los mountain, árboles, la montaña. they have the same nature. Todo tiene la misma naturaleza. I asked the same question. So yeah, so the root is to become one. That's the root. La raíz es volverse uno. Mm-hmm. I asked the same question, maybe the first interview I had with you, and you told me different. Te pregunté en la primera entrevista que hice contigo y me dijiste lo contrario. Justo. For me, it was clear. Yeah, we are made of same, but the true nature of a tree is not the same of the true nature of a cow or a cat or myself. La verdadera naturaleza de un árbol no es la misma que la de una vaca o la de un gato, yo creo. Yeah, of course, you talk about dog has dog nature, right? Cat has cat nature. Hablas de que el perro tiene naturaleza de perro, el gato tiene naturaleza de gato. But, sometimes some son would say, if you are in don't know, you and me are never separated. A veces el maestro Zensun-san decía, si tú estás en el no sé, tú y yo no estamos nunca separados. So I'm talking about this point now. Ahora hablo de este punto. Of course, we all have, that's another, wisdom. We all have our unique, specific nature. Claro que todos tenemos nuestra única y específica naturaleza. But before thinking, you are one. We are not separated. Pero antes del pensamiento somos uno, no estamos separados. We call it true nature, or sometimes we say true substance, same substance. Lo llamamos verdadera naturaleza o a veces substancia. But in this, sometimes in different kind of talk, different kind of talk and different kind of explanation or images fits better. A veces una explicación diferente, una imagen diferente pega más en el momento. But always the point is to become one. Pero el punto siempre es convertirse en uno. And it's illustrated in this famous Huatu, 10,000 Dharma return to one. Y en este famoso koan de los 10.000 dharmas vuelven al uno. So 10,000 thoughts, 10,000 explanations, 10,000 ideas, they all return to one. 10.000 explicaciones, 10.000 ideas, 10.000 pensamientos, todos vuelven al uno. When I'm in don't know and clear, but my person in front of me has many problems and is not in this state, not in don't know, then we cannot be one. Then I suffer because of this. Cuando yo estoy clara y en el no sé y la persona enfrente de mí tiene muchos problemas y no lo está, entonces no podemos convertirnos en uno y yo sufro por esto. Like is suffering, it's normal or it don't have to be or ¿Este sufrimiento es normal o no tendría que ser? Yeah, it's a good question. Y buena pregunta. If you really don't know,
Si está realmente en no then sé, this don't know or our true nature is compassion, wisdom and compassion. entonces este no sé o verdadera naturaleza es sabiduría y compasión. So somebody else is not in a don't know, is struggling or having hard time sitting on the cushion, maybe moving Alguien no a está, lot. You see, it's very restless. otra persona si no está en el no sé y bueno, está como luchando y moviéndose mucho y sufriendo, lo ves en el cojín que se mueve. But your true nature is only how can I help? Pero tu verdadera naturaleza solo es cómo puedo ayudar. So you don't suffer. You only want to help. No sufres, solo quieres ayudar. But it's true also there is this other side. Pero también es verdad que hay otra parte. When we sit together, Cuando nos sentamos juntos, then you feel other people's feeling. So that's something to be we need to remember. So if you think about something, then everybody have the same thought. tú cuando te sientas junto sientes los pensamientos de los demás o las emociones de los demás. Entonces cuando alguien piensa algo, todos tienen esa sensación. So you're thinking about sex, and everybody's thinking about sex. Si piensas sobre sexo, todos piensan sobre sexo. So just have this in mind. Así que acordaros de esto cuando meditéis. So long time ago, I was sitting in church, in Musangsa, Hace tiempo estaban en Kyol, en Musangsa. and it was very nice, very peaceful. Era muy, muy bonito y muy pacífico. But then at some point, I became like restless, and my mind was moving, and yeah, it was not comfortable. Y de repente ya no era cómodo y estaba como inquieta y mi mente se movía. I just sat there. It was just, what's going on? Where does it come from? What's going on? Y me sentaba ahí y pensaba, ¿de dónde viene esto? ¿Qué está pasando? And then for the first time, I realized, wow, this is not my feeling, my restlessness. It's coming from outside. Y por primera vez me di cuenta de que no era mi sentimiento ese, ni era mi inquietud, venía de fuera. And yeah, it was very clear that it's not really my stuff at that moment. It's just coming from other people. Y era muy claro en ese momento que no era mío, que venía de otra gente. So I just sat there and I was, like, what can I do about that? Y me senté y solo pensé, ¿qué puedo hacer sobre esto? And it came very naturally. It just came. Only how can I help? Y naturalmente solo me salió, ¿cómo puedo ayudar? And this how can I help is the best kind of shade, or how you call it? Shield. Escudo, Right? Shield, yeah. ¿qué puedo hacer? Shield possible. Es el mejor escudo posible, ¿cómo puedo ayudar? So it's so this shield protects you from too much of the stuff coming from outside. Y este escudo te protege de muchas de las cosas que vienen de fuera. Not only on a retreat, which is very good to remember. Not only retreat, in any situation in the world. No solo en el You are retiro. with people, maybe in a very strange situation nowadays. You go to places and so much confusion, of course, and maybe so much suffering. And you have compassion, but you need this shirt to stay strong. Y no solo en el retiro, sino en muchas situaciones de la vida. Ahora todo que es un poco raro y vas y hay situaciones extrañas y necesitas compasión, pero también el escudo para protegerte. So it's really wonderful. It works perfectly. Also, every time somebody is angry at you and want to attack you, not physically, but emotionally. Y también es muy maravilloso, es muy útil también cuando alguien está enfadado contigo y te quiere atacar. People get in a very strange state of mind sometimes. A veces la gente tiene unos estados mentales muy raros. They don't meant to be even,
aggressive or mean. It's just there's so much happening nowadays, and so much stress and uncertainty and fears. So they act sometimes crazy. Y no lo hacen aposta, la gente no quiere ser así, pero como ahora mismo hay tanta incerteza y tanto nerviosismo y tanto, pues la gente actúan así a veces. So you can really try to, instead of why are you and criticizing and maybe being judgmental or reactive, only how can I help? Puedes probarlo, en vez de estar criticando y enfadándote y juzgando, solo cómo puedo ayudar. Not only you can influence their anger and their craziness, but you stay calm and centered and grounded. No solo influencias su enfado, sino que también tú puedes estar más calmado y centrado. Yeah, try that. It really works. If you can do that, if you can remember, just only how can I help? Intenta hacer esto, si puedes acordarte, solo cómo puedo ayudar. Any question there? No. ¿No? Hay un mensaje. Confucian rope. Confucian rope. Thank you. Ah, confusion. No, but we need in Spanish. Everything is great. What? Yeah. I have a question. Yes. Right. About what you said, this how can I help mine? Tengo una pregunta sobre esto que has dicho de la mente, de cómo puedo ayudar. I have the feeling, for example, as you said before as well, after a long retreat can be really natural. Me parece que, como has dicho antes, después de un retiro largo, sale bastante natural. And like, it's a how can I help mind that knows how to help. Es una mente de cómo puedo ayudar, que sabe cómo ayudar. Like intrinsic. And then, if, as you said, sometimes when there is this shadow of karma or something angry to you, you can like... Esto de la sombra del karma o que alguien está enfadado contigo. It's good to try, even if it's like from thinking, this how can I help this shield you were saying, it's good to try, even if it comes from thinking, not from this inner intuition. It's good to practice this how can I help if it doesn't feel so genuine. Está bien intentarlo, aunque venga del pensamiento y no de realmente de este instinto de ayudar. Está bien intentar ponerte este escudo de cómo puedo ayudar, aunque no se sienta muy genuino. Yes, of course. It's like any other training. We are training this mind. So at first it's just training, and you know what to do. You have the knowledge, but then it becomes yours. Become your experience. More you see, wow, it really works, then it really becomes yours, and you remember it, and it's your experience, and then you can only use your experience. Y sí que vale la pena porque es un entrenamiento como todos los que hacemos. Entonces, cuando vas viendo que funciona, tú lo vas probando, y cuando vas viendo que funciona, de hacerlos, al final se convierte en tu experiencia. But of course, it's for you to try. Pero lo has de probar tú. Take it until make it. It's an American saying. Until you What? take it until you It's not fake it. It's like try. it's just trusting that something. We have these tools in practice, right? We have all kinds of tools, and first, it's like any tool you take for the first time. You don't know how it works. You have to try. Oh, wow, it works quite well.
Tenemos estas herramientas en la práctica y como cualquier herramienta, cuando la coges por primera vez no sabes muy bien cómo va, tienes que probar y probar y probar, entonces pues mira, pues va bastante bien. You know how to use it, they take it and give another. Y cuando sabes cómo usarla, te la quitan y te dan otra. And just share. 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 Yeah. Compartimos. Not giving away, you share it. No la das, la compartes. We all need our tools. Todos necesitamos nuestras herramientas. Right? So this COVID is a good situation, eh? COVID not only for the next student, for everybody. Es una buena situación para todos, no solo para los estudiantes. Will be. In a way, yeah. Good situation. It's hard to say that because we are all exhausted from this situation. Buena situación o mala situación es difícil decirlo porque estamos todos exhaustos de esta situación. Now it's like, okay, we learned our lessons, please go away. Ahora es como, vale, ya hemos aprendido la lección, por favor, vete. But it's true, many people, I'm sure, woke up from the situation. Pero seguramente mucha gente se ha despertado con esta situación. And learn a lot about many things, about the world situation, about not being separated, about really being connected. Like we all going, it's maybe the only situation in my life I feel like everybody is going through the same thing. We have the same mind, like all human beings. Todo el mundo ha aprendido mucho también sobre que es la primera vez en mi vida que estamos en una situación sobre estar conectados en la que veo que todo el mundo está pasando por lo mismo. It doesn't matter if you're rich or poor, famous or nobody. No importa si eres pobre o rico o famoso. You are in the same situation. Todos están en la misma situación. And then it's like I always see this kind of situation in life like a test. You know, how can we respond? Pues es como un examen estas situaciones. ¿Cómo podemos responder? Like any other situation in life, you know, you cannot change what's happening to you. But the point is, how do you respond to that? Es como cualquier otra situación en la vida. No puedes cambiar lo que te está pasando, lo que te viene, pero ¿cómo reaccionas a ello? ¿Cómo respondes? You can always respond in a habitual way, maybe with selfishness, with anger, or going against what's happening. Podemos responder de la manera habitual o con egoísmo, con enfado, yendo contra lo que pasa. That's not really beneficial because your mind shuts down at this moment. It's in lockdown. No es beneficioso porque tu mente se cierra en ese momento, se va a confinar, se confina. But there is another way you can respond. We already talked about this. You can respond with patience, with resilience, with understanding, with trying to really learn something. Pero hay otra manera de responder de la que ya hemos hablado. Puedes responder con paciencia, con resiliencia, tratando de entender. From being like this experience is common for everybody, so from that commonality of the experience also comes compassion. Y como esta experiencia es común a todo el mundo, de ahí también sale la compasión. So for this reason, this COVID situation is a bad situation, good situation. Y por esta razón, esta situación del COVID es como que una mala situación es una buena situación. People become more compassionate. Of course, not all of them, I wish. But la gente se vuelve más compasiva. No todos, ya me gustaría. Understanding other people. Se comprendes más a la otra gente. Same suffering.
La otra gente que pasa por el mismo sufrimiento que tú. but also more aware, of what is really going on in the world. Y también te vuelves más consciente de lo que está pasando en el mundo. Of the environment, of the climate change, of all of this, of the mass extinction, animals extinction, and animal suffering. It's so many issues. We were too busy until not so long to really look at. De cosas del medio ambiente, del cambio climático, de las extinciones masivas y del matar masivo de animales, del sufrimiento animal, eran todo de cosas que hasta ahora estábamos demasiado ocupados como para fijarnos. So this is a good thing. Many people are waking up to the problems we are facing in our world. Y esto es una cosa buena, que mucha gente se está despertando a los problemas a los que nos enfrentamos en el mundo. And how much impact we have on our environment, on our world. Y en cuánto impacto tenemos en nuestro medio ambiente y en nuestro mundo. Every day we make impact. Cada día with our, hacemos impacto. With our way of life, with our diet. Con nuestro estilo de vida, con nuestra dieta. So it's a good thing. More awareness of what is really going on and how much responsible every person does. Y es una buena cosa, entonces, ser más consciente de lo que está pasando y cuánta responsabilidad tenemos. We cannot look at the government or politicians or spiritual leaders or, I don't know, waiting for Maitreya to arrive or something. No podemos mirar al gobierno o a los políticos o a los líderes espirituales o esperar que venga Maitreya. We need to become one. Necesitamos convertirnos en uno. Zen practice is really very helpful with that, just to become one. If you really become one with animals, with the tree, with sky, with mountain. La práctica Zen es muy útil para esto, para volverse uno. Si realmente te vuelves uno con los animales, con los árboles, el cielo, you cannot harm anything. No puedes hacer daño a nada. You cannot, you want to protect. You really become one with all of that. You want to protect. Y si te vuelves uno con todo, lo quieres proteger. So the true meaning of our first precept, sentient beings are numberless, we vow to save them all. El significado de nuestro primer voto, los seres sensibles son innumerables, hacemos el voto de salvarlos a todos. The true meaning is to become one. El verdadero significado es volverse uno. Then you don't harm anything. Entonces no haces daño a nada. Impossible. Es imposible. It's like harming your own flesh. Porque es como hacerte daño a ti mismo. There's some question? Yeah, you. I have a question. So regarding the first precept, it says save all sentient beings, and I thought of people, of cats and dogs and everything. But sometimes in the sutras, it's also written to save all sentient beings inside yourself. And so I was just wondering, what does this mean, to save the sentient beings inside? Habla del voto de salvar a todos los seres sensibles, y yo soy un ser sensible y tengo un gato y un perro y los árboles y esto, pero en algunos sutras dice también de salvar a los seres sensibles dentro tuyo, y yo me gustaría saber qué son los seres sensibles dentro tuyo. So that means this, until it's not your experience, it's just an idea. It's a beautiful idea. Eso significa que hasta que no es tu propia experiencia, es solo una idea, es una bonita idea. But still, it's an idea. Pero es una idea solo. So, save all beings inside means it has to become your experience.
Y salvar a todos los seres de dentro significa que se ha de convertir en tu experiencia. This experience of being connected, to being in contact. Esta experiencia de estar conectado y en contacto. Okay, thank you. No more questions? ¿Más preguntas? You said that it's important how we respond to all this whole situation. Sure. Isn't it as important or even a previous step how we perceive the situation? Has dicho que es muy importante cómo respondemos a las situaciones, pero ¿no es incluso más importante un paso antes, que es cómo percibimos las situaciones? I mean, in the sense that depending on how we perceive all this whole situation, we will respond in a way or another. Dependiendo de cómo percibamos la situación, responderemos de una manera u otra. Yeah, that's true. Sí, esto es verdad. That's true about that kind of not easy. No es fácil. So because of that, we practice clear mind, right? Por eso mismo practicamos la mente clara. So clear mind just reflects. Porque la mente clara solo refleja. That's where we are trying to get or work on, let's say, to really have this clear mind. Esto es en lo que estamos trabajando, en tener una mente clara. But also in the 4 great vows, there's one vow that talks about delusions are endless. Pero en los 4 grandes votos también hay un voto que dice que las ilusiones son infinitas. And then when it becomes a problem, because these delusions are endless, and until we are deluded, we don't know we are deluded. Y eso es un problema porque las ilusiones son infinitas, pero hasta que no sabemos que tenemos una ilusión no la vemos. So it's kind of complicated, right? Así que es complicado. And the response is not what we see in this world. If it would be like everybody respond from clear mind, then wouldn't be any problem in this world. Si todo el mundo respondiera desde la mente clara, no habría ningún problema en el mundo. There would be no samsara. No habría samsara. But it's not like that. And there is ignorance and endless delusions. Pero no es así, y hay ignorancia y ilusiones infinitas. So of course, we don't respond from clear mind often. We respond from deluded mind. Así que en realidad no respondemos a menudo desde la mente clara, sino desde la mente de la ilusión. I was talking actually about responding from clear mind. Yo, de hecho, cuando hablaba de esto, hablaba de responder desde la mente clara. But of course, that's what we are. Or witnessing different response. So because y esto es lo que vemos, que hay tantas respuestas diferentes que crean mucha confusión y sufrimiento. So of course, as you heard many times, we often say, see clearly, hear clearly, think clearly, touch clearly, taste clearly. Como has oído muchas veces, ve claramente, escucha claramente, huele claramente, toca claramente, piensa claramente. It's a beautiful teaching and beautiful direction. Es una enseñanza muy bonita y una bonita dirección. But
during our last Dharma talk, I talked about this. Even people who practice, who are long-time practitioners, they are deluded. Pero ya lo dije en la última charla Dharma, que incluso gente que lleva mucho tiempo practicando están con ilusión. And they don't see that. Y no lo ven. Because it's easy for us to see other people's delusions. Porque es fácil para nosotros ver las ilusiones de la otra gente. But to see our own delusions is quite difficult. Pero ver tus propias ilusiones es bastante difícil. So like, Zen master job is to hit people's mind. El trabajo del maestro Zen that's the stick. Not physically, but the symbol of hitting mind. Es golpear las mentes de la gente. It's a pretty good job, how to hit somebody's mind who is in deep delusion. Y es un trabajo muy difícil, cómo golpear la mente de alguien que está encerrado en sus ilusiones. Usually for practitioners, because I've been in that place many times deluded, and if you are sincere practitioners, then something helps you. Not necessarily Zen master with his stick, but the life experience, life situation. Then you wake up. Normalmente para los practicantes sinceros, porque me he visto muchas veces en esta situación, algo te ayuda de la vida, a veces no es un maestro zen, sino algo de tu vida te despierta. Work for me. I was like, one time I remember, I was like, very relaxed. Oh, my karma is already, I'm behind that. There is no karma. I only have to take care of other people's karma. Una vez me pasó que yo pensaba, ya estoy tan relajada y me va tan bien y solo tengo que, mi trabajo es ocuparme del karma de los otros. Well, it was nice for a very short time, because then something really hit me like, whoa. Y fue bonito un corto periodo porque enseguida algo me golpeó. More karma. More suffering necessary. Y más karmas y más sufrimiento es necesario. So everybody becomes deluded sometimes. Todos se ilusionan. But luckily, I tell you, if you are a practitioner, the world will help you to wake up. Como por suerte, si eres practicante, el mundo te ayudará a despertar. Sooner or later, but rather sooner than later. Tarde o temprano, pero mejor temprano que tarde. Eva has a question. Eva has a question and she speaks English. Please ask in English. Léela. No. You can read it. I answer in the chat. L'ha escrita al chat, no la vol llegir? Digue-la tu. Digue-la en anglès. La seva en anglès. Digue-la en català. Bueno, lo digo en castellano, ¿vale? Que ya la he escrita. A veces cuando ayudamos o queremos ayudar a alguien, esa persona, consciente o inconscientemente, no acepta nuestra ayuda. Sometimes we want to help somebody, and this person, consciously or unconsciously, don't want to accept our help. Mm-hmm. Y eso puede generar impotencia o frustración en nosotros, y esas entiendo que son reacciones de nuestro ego. And this can generate in us frustration, and this, I understand this is reaction of the ego. Mm-hmm. Entonces, la mente que ayuda puede a veces avivar nuestro ego. So the mind who wants to help can sometimes make more ego, make bigger ego, stronger ego. Porque también lo veo en mi hija pequeña de 5 años. Ella tiene un gran corazón y siempre quiere ayudar a los demás. My daughter has 5 years old. She has a big heart, always want to help others. Mm-hmm. Pero cuando los otros niños o niñas no entienden lo que ella les explica y no aceptan esa ayuda, entra en cólera. Don't want this help, she gets very angry.
y no puede entender esa reacción ella, ¿no? Sí que no Pero, this child don't want to help. pero creo que los adultos también tenemos esas reacciones, puede que más controladas porque sabemos que no podemos saltar histéricos, pero también nos afecta, ¿no? In adults also we have these reactions we can control and because we know it's not nice to show it, but sometimes we have these reactions. So that's great. Your daughter is already learning in early age, so that's good. Tu hija ya está aprendiendo desde pequeña, esto está muy bien. You cannot really impose on any help on anybody. Que realmente no puedes imponer tu ayuda a nadie. So because of that, we have, like you heard already, about skillful ways. Y por esto tenemos lo que llamamos los medios hábiles. So you are not helping. A child cannot do that. They're very straightforward, right? Un niño no puede hacerlo. Mom, get up! No, don't cry! Get up! Porque son muy directos los niños. But you cannot do that to an elderly person. The people don't, for some reason, they don't feel comfortable when they feel like somebody wants to help them. Pero tú no puedes hacer esto a un adulto porque por alguna razón la gente no está cómoda cuando sienten que les quieres ayudar. We are very proud creatures. We are like, well, I can do it. I can help myself. I don't need your help. You know? Somos criaturas muy orgullosas y pensamos que no necesito tu ayuda, yo puedo hacerlo solo. So you need to use skillful ways to help somebody. To help someone first to see where is the obstacle. Y necesitas medios hábiles para ayudar a alguien. Primero, para que ayudarle a que vea dónde está su obstáculo. What is his hindrance? What is he missing? What he is not seeing? What is his delusion? ¿Qué se está perdiendo? ¿Qué no está viendo? ¿Cuál es su ilusión? And it's not really easy to do that. Believe me, this is my job. I'm trying to do it for already almost 30 years. Y no es fácil, ya te lo digo yo que es mi trabajo y llevo intentando hacerlo por 30 años. And really, it's not easy. It requires a lot of, like, if you have this direction, really like pure and clear, how can I help? There is no ego there. Y no es fácil, pero si tienes esta dirección pura y clara de cómo puedo ayudar, no hay ego allí. From this clear, like sometimes you want to help, but it's not genuine. It's like, yeah, I want to help you because I am a Buddhist. A veces quieres ayudar, pero no es genuino, es como, vale, te quiero ayudar porque soy budista. So it's not from the heart, No viene del corazón. It's not pure and clear, so it doesn't work. No es puro y claro, así que no funciona. But if it really comes from your heart, you really want to help, you will find some way, from your intuition, from your before thinking, let's say, from don't know. Pero si realmente del corazón quieres ayudar, algo saldrá de tu intuición o de tu no sé, alguna manera. Being in the moment, maybe you see the moment and you know what to do. Sí. You cannot just figure it out. Si estás en el momento, a lo mejor en ese momento pasará algo y sabrás qué hacer. No puedes intentar pensarlo, planearlo. Because it's not always, with human beings, it's not always like giving or being kind. Sometimes it's the other way. Sometimes you really have to hit somebody with some words, speech, or action. Porque no siempre, con los seres humanos, no siempre es dar y ser amable. A veces has de golpear a alguien con tus palabras o tus acciones. The last Dharma talk, we talked about this. I heard the harsh words from my friend. Finally, I woke up because I was complaining so much. So finally, he hit me with very harsh words. And that really hurt me. En la otra charla ya expliqué que tuve unas palabras muy duras de un amigo y porque me estaba quejando mucho y
Y al final pude despertar gracias a estas palabras. Barbara had the same experience. Always kind, but one time no kind, so it was good teaching for her. Y yo tuve la misma experiencia con ella, que siempre era muy amable conmigo, y un día me golpeó. Y... So in nature actually it's the same. If you see, I watched the movie, it was like a lion walking with this small babies, like baby lion. En la naturaleza también pasa. Hay, por ejemplo, un león camina con una leona con pequeños bebés detrás, leones. Very cute. They were walking like our walking meditation, in line. Van en una línea así muy monos, como nosotros en la meditación caminando. But at some point, his mother just turned and kicked one of them. Pero en un momento dado, la madre se giró y tiró a uno por el suelo. And his reaction is like, oh, what are you doing? What a bad lion! Y la reacción, si lo estás viendo, es, ¿pero qué hace? ¡Qué mala leona! But it was a teaching. The lion was teaching them, you know, if you are not protected, what can you do? How can you come quickly to your senses and see the situation so you are protect yourself? Pero era una enseñanza de la leona que le estaba enseñando, si no estás protegido, ¿qué puedes hacer? Y le tiró para que tienes que volver rápido a tus sentidos y a tu centro. So practice really help with that, because you can use the moment. Sometimes there's a moment that you can see the opportunity. Y la práctica ayuda en esto realmente, porque si estás en el momento, a lo mejor puedes ver una oportunidad en ese momento. It doesn't work when you are, thinking and you have a plan. No funciona si tú piensas y tienes un plan, estás haciendo un plan. I tried it already many times. Voy a hacer esto y esto y esto. No, porque yo ya lo he probado muchas veces. It's useless. Y es inútil. So just be clear, be in the moment, and then you will know how, and keep this, of course, what happened ahead. Then your true nature, trust your true nature. Something will appear for you. Like same as Kongan. Really keep people thinking that something appears from Dharma. Eso está clara, está en el momento y mantén este no sé, que entonces puede que aparezca algo que te sirva solo como los koans, que del no sé te aparece la respuesta. So always life situations are like Kongans. And so we train these classic Kongans, and they really help with the everyday life Kongan and the other way around. Y estos koans clásicos, que todas las situaciones de la vida son un poco como koans, entonces los koans clásicos con los que entrenamos aquí ayudan a los koans de la vida y al contrario. Estem sentint la ginga per darrere. Sorry. What? No problem. Nice. Nice song. It's so quiet here, so. We just hear our thinking. Sure. Yeah. Okay, last question. Oh, actually, it's not question, but I really want to share what I have experienced in the interview with Zen Master Ubong. Mm-hmm. It's about help. Compartir lo que experimenté con el maestro Zen Bubon en una entrevista sobre ayudar. Because he helped me really with one sentence a lot. Gracias a todos. For listening and for joining, and it's wonderful that you can join us from Zoom, and we're so lucky we can sit next to each other and experience our whatever we are going through. Sex. Thank you very much.
종소